wala pa man di tulto nga akong gisugo panginano kanda din siya. Kaya nakakasigurado ako, yan ang mga oras, masasaktan ko diyangan. O saya itong magtatahapan niya, amot kawatan. Iya, itong magsasakmo mo itong kaso mga pangawat. Yan diri kami. Ayos ka din eh. Tol! Oh, nag-aangos ka man. Tol Karding! Oh, ano ang balita, ha? Tol, ano? Sakto ka. Ato, gindakop na hidensyohan kapulisan. Ging kadtugod na irabalay, ging pusasan pa. Waray may nahimo hidensyo. May hidensyan pulis. An ID ni Dinsyo nga aton gimpayaan, haranilan, balay nga aton gimpangawatan. Ano man? Oh, ayos ko. Iya, ito mapipriso. Iya. Ano? Amoy ito, tol, ha? Ginanglan utak. Utak at ginagamit. May plano, ha? Kada natong giyos. Oh. Oo pa ito. May plano para waray palpakis. Waray samit. Oh, di ba? Oh, yeah. Bilib na ko na ko ay mo. Iba iton magbabato nito na itong mga gimbuwat. Salit, itong sunod, ha? Pamati. Itong sunod. Hmm. Iba naman ito atong bubuhaton. Iba naman. Tay, makakagawas ka na ba? Dirak maram, anak. Dirak maram. Tay, kaya ikaw man ang gindakop, tay. Anak ko na ay dihan pedicab. Nakadtumanhan pedicab among aging gaming nga ebidensyan mga pulis nga nagdako pa akong. Ano naman na, tay, kung mag-iya ka din prisuan, ano naman na ako, tay? Anak, dirak maram kung mag-ano ako. Dirak maram. Basta anak, dirak kawatan. Warak pangawat, waray. Kaya nung ako pa preso, asal ako waray ko mambuhata. Kaya nung ako pa man. Dere ko ako nakakatuon. Kababubuhat ito ni Densyo. Dere good. Balitaw, Lola. Kay buhutan man ni Mano din siya, diri man niya kawatan. Ay, kung nari kawatan, kaya ano nga na presyo man niya? Lo? Lo, diri kawatan ni Mano din Hala, siya. galiniri. Kumita ko na ko nga iaging gawas. Anak, pedicab. Tapos may liya sakay. Amo na to niya pangawat. Nga nagsunod-sunod, ang pangawat. Nagsasakit ang ulang kapulisan kung hinat kawatan, hindi siya malangayan. Nga nilang katapusan niya nga pangawat, angay ko, may dahiya, haya kumita. Nagpahirayin niya nga darani ang mga pinangawat, pero iyan na bayanak pedicab. Niyang kaniya ay di kinatalaran ng mga pulis sa lugar kundi dito may nangawat. Di ang kawatan, mga napriso ya, ayaw kataya. Tapos magsusumatiya ako naging kawat ang pedicab, hing ka ako nga buwa. Kawatan ko niya. Ay, pero naman lalilisa. Yan ang napreso na niya tatay. Naprisoy din siya? Uy, kawatan ngay anhiya. Abat ko nagsayuplan mga pulis pagdako pa iya. Kay anatad-an man an ID ni Densyo halugar, kundiin na hitabuan pangawat. Kay amo nga na itutot mawurok. Anon paginganton ID ni Mano Densyo, pati an pedicab ni Lolo. Ay, pastilan. Kay Roman na intahaw ni Lisa. Mag-uusaan daw hiya ira. Ano naman ito niya pagkaon? Kay preso man ni Densyo. Kay tataga ka nagadlaanin amo ni Lisa yung makakaon samtang ato pa preso ni Mano Densyo. Bubuligan namon hira. Carding, Tonyo. Alin, lasti ko dyan. Bubuligan namon hira. Bubuligan namon hira.
Kau pa nalang ito natin kinabuhi, tol. Tony, Ay, aling kita. Gawas doon, yan. Pahayahin na kita, ha? Painom-inom na, ha? Oo, samtang may kita sa lapi. Niyan kon, maubos na ini. Unta, gimbabaligyan na lang nato ng pedicab para makadugang-dugang atonin sa lapi. Ayaw, to pag una damo pat pili ka pwede natin tirahon. Sa bagay, damo ka dito. Mapili ka lang itong bago parehasan kandensyo. Asya na. Salit. Kapag kaya na. Ayaw lang ni pag unahuna nga maubos ito natin kwarta. Damo pa ini. Ha? Salit. Hala, inom kita. Inom! Mamamalit kita din ng merkado, Lisa, para may nakasura iyo. Aw, anay, may nakapababugas sa iyo? Hindi pa man, Mana Joy. O, sige. Mapalit kita, hindi mo masusura. Pagpili ikaw, ha? Mana Joy, diri ba makarawad na ini? Pinalila ko niyo tatagan ng pagkaon. Naawd na ako. Hagi, ayaw na ikaw pag inawod-awod. Halas ka na, sakop na kita ng merkado. Mga salamat sa iyo, Mana Joy, ha? Ang kandalulong, ang lola. Hagi, ikaw, Lisa. Hala, sige na, sakop na. Listi boy, makapalit na kita ito, hindi mo masusurangan bugas. Sakop kita. Agoy, good man, pastilan. Kaya nulo. Agoy, Diin ka ba? Naglilidakat ka ba, ha? Diin ay ka. sus, di ka may gawasag nga may lako nasagap ng balita. Ano nga balita, lo? Ha? Bahay nito na nulo? Bahay ka linsyaw. Ay, kaya naman ito, ha? Ano? Tungod handa mo nga kasuhin pangawat din aton nga tanan na kay grani nga barangay. Sus, nagreklamo. Dumakon sintensya ni linsyaw. Nakabati ako. Igkakatuya abuyog penal colony. Intalo, Oo. good man, itong pobre. Waray, sakto nga, hostisya. Oy, makusog man ang ebidensya nga nakuha iya. Aliya ay di nga nabayaan. Anak pedicab. Ang maupay na lang ang nahibali penhaakon. Igkakatuya abuyaw penal colony. Ha, mahirarayo ha, hiya anak. Ang taon man ni Lisa. Kamakaluluin naman lang niya. Sunod na nga si Mana kay kakadtoha buyog penal colony din siyo. Kaya nga nasugad man ako ini. Kaya nga nag-aantos man ako sa lagawari ko ang buhata. Kaya nga ako pa. Katuyo hay mo. Katuyo lay mo nga kawatan ka. Sir, waray ko na mga ngawat. Waray ko pangawat. Bahala ka din na maginaw-yawon. Nakuhaan ka ng ebidensya. Maalirong ka lang kahapon. Tira ka na. Ano naman natakala? Mabubuligan pa ba nga dahil itong kasta ito namon mga miyaw. Kaya nga nasugad man ako ini. Yan no! Ano nga yan han kawaton ang pedicab ni Lolo nga ginpapasada ni mo tatay?
Nag-report ba ya barangay ngatuhan mga pulis pa? Manajoy? Uyala. Oo, good man. Yan na pala ko ito, mahinumdum. Kaya ano, nakag-report pa nga ini mo tatayan kawaran pedicab? Oo, nag-report ko niya. Manajoy, pwede mo ba ko na presento? Ay, oh God. Sige ta na kay bangin pala makabulig at nga report ni imo tatay barangayhan pulis. Tanalisa, dali kita nga to. Oh, Sarge, nagahuli ka naman ngayon. Tapos na mo seminar at akluban, Sarge. Yes, korporal. Oh, ano man bagong ano to siya, bayan ng mga mantas nga kawatan. Nadakop na pa. Nadagop na, Sarge. Ato, nakapaslak na sa kubutong presuhan. Yan, di rin maiha, Sarge. Ikaganto na hiya abuyog penal colony. Kay damo naman ko dito niyaging pangawatan. Ngan, nagre-reklamo ang mga iyaging pangawatan sa alit. Preso ko niya. Ngan, nato na hiya madudunot ha abuyog penal colony. Amo ba? Ano man itong mga kawatan? Hino niya nga aran? Hino pa, Sarge. Kundi ang mangtas nga kawatan. Waray iba. Kundi Hidencio de la Cruz. Preso na hiya na. Ano? Ebidensya? Ano niyo ebidensya? Ano iya ide? Nabayaan ditohan crime scene. Nabayaan ang iya pedicab. Anay daw. Ginkita ba niyo ang blatter ni Dencio de la Cruz? Blatter, Sarge? Oh, waray. Kaya ano, Sarge? Nagpa-blatter nga ni Hidencio de la Cruz? Ay, oo. Ako pa nga ng duty hadtohon mag-report niya akon. May the files copy ano pisina barangay. Nga gingkawatan niya pedicab. Nga naniya ay ni inakad to ha pedicab. Ala, kunasya ito. Nagsusumat tinuod hi Dencio de la Daw, Cruz. gimbisita na ba niya? Oo, tungkol nga waray man man Gimbista. Gimbisita. Bista. Nagsusumat tinuod hi Dencio de la Daw, Cruz. gimbisita. Kunasya ito. Nagsusumat tinuod hi Dencio de la Cruz. Anay daw. Gimbista na ba ini? Oo, tungkol nga waray man may magyayakan nga ang akusado. Amo ito, preso hiya. Pwede ba panahon? Bubuligan kayo din si De La Cruz. Ay, Sir! Ay, mo pa kaya ni ka, sir! Oh. Mananilo, itatay. Ata prisuhan. Sino ka rin ang child na? Siplat na lang child. Kung napaltakan ka doy, kaya siplat ay mambutlahay. Mamata pala ito. Mamata pala ito. She's sleeping. Ay, mo pa kaya ni ka, sir! Manunilo, itatay, ada prisuhan. Oh, kay napasangin lang niya nangawat. Manunilo, nagpa-blatter man gudi tatay din Kaya adi umagi kami ha barangay. Nakakuha kami yan kopihan blatter nga ngaging kawatan niya pedicab upo ng ID ni tatay. Kadito nga kopya. Kay bubuligan ko yung mo tatay. Ikadi dayon. Ano? Makakagawas na idensya, presuhan? Ay, oo. Manaruwi na kay hiya. Waray na yan na. Ay, naka. Amo na. Hiya. Naruwi na kay oo. Presuhan? Ay, oo. Makakagawas na idensya, presuhan? Oo, manaruwi na. Ngan waray niya dadagan to penal kuno ni. Ngan sering panusgado na pamatudan ko nga waray gud sa lahi maano din Ay, siyo. salamat nala. Anay daw. Kay ano, gimbisita ba otro? Gimbista. Gimbista.
Pastilan. Gimbisita ba? Ano daw? Kaya salamat na la. Salamat na la. Anay, kay ano? Ginbista ba otro ang iya kaso ha, Joy? Oo. Kahisar hinto nilo ang bumulig ha iya. Tungod nga mga may dawan blatter mano din siya pulis. Ngan dito lo ta barangay hanay tabuhan pangawat hatun kan mano din siya pedikab. Salit makakagawas na hiya. Makakagawas na hiya mana. Hino daw lang na itong tinuod na kawatan? Ay, amo pa tiyan at giniimbestigahan ito ni Sargento Nilo. Mo ba? Oo. Mao pa yung takon. Magkadadakop na itong mga kawatan. Mao pa yung takon. Oo. Mo ba? Sargento Nilo. Mao pa yung tanong kung magkadadakop na ito para magmingaw iton kawatan. Oy! Damo ito ba Sir Jeffrey Street? Magmingaw ito para kung magkadadakop na ito para magmingaw itong pangawat. Sigurado ka, Lolo, nga kumita ka kandensyo nga amon nagmamanihong pinikab, han gabi nga mawara ini, nga iya pinikab, ha? Well, di na sigurado, okay? May nagulban nila mga tabon hababa. Anay, sakto, dili nakakalo ang nagmamanihong pilikab. Kaya ano, Lo, hidin siya ba? Kung namamasada, nakakalubahiya, Oh, Lolo. pero medyo nakakalo. Anay, sakto, nanunumdum na kung sa kayang pilikab. Kalbo! Kalbo? Oh, kalbo! Oo, sa leton akong kilala nga kalbo din eh. Hala, sakto gulban, hikaling. Yato, ang pasayro na akong pilikab, ang kawaton, inikan linsyo. Kung sa di, karning ang kawatan. Pero, hinuman ang usa. Sige la, Lo. Mapaka din ako. Damo nga salamatan imo impormasyon, Lo, ha? Leo Ladan, kalbo. Sige, impare. Impare. Di ba, impare? Arnel, impare. Kardeng to. Impormasyon, Lo, ha? Dili magiya, danon na din siya nga to. Abuyog, patay hiya. Kaya naman lang niyan tawon, madudol, tiya presuan. Ayos ka lang liwat karding nga na plano. Waray good makita, sabit ayos good. And libre kita utro pagka pangawat. Waray na nira sa rabutan. Ngahi kita, ito nira problema. Pero dito. Patay! Takot kita! Ay. Pero kaya nang kasugan. Ba't di bahiran natong ginihimang rawan? Oo. Ha? Amo ba? Tol-tol amo ba? Madunod kita presuan niya na! Ramon nga salamat, Sarge. Hingpit ako nga, gawas nun. Salamat. Ay, trabaho lang ito na akon. Warigin pipili itong hostisya din siyo. Salit, imo laik pa dahil itong imo kamaupay. Kan top-top hay mo trabaho. O sige, din siyo, maka din ako ha. Waray ka na problema kay dakop na ang tinuod nga mga kawatan. Sige, ganin ako. Salamat, Sarge. Lisa, anak. Naprisuhan tay. Oo, anak. Masakit gad para ako nga gimintaran ako ang buhat nga waray ko man buhata. Pero salamat, Ginoo. Salamat nga gumawas ang kamatuoran. Nagpipinanukot ka man, baka man yung Bombay ni...
Lito, Rapi, Durong, Boy, Dorong. Tony, Arnel, Anay. Linda, Ibib, Remy, Jail, Anay. Mother, Jeannie. Okay. Lola, Ibib, Anay. Linda, Ibib. Magiging boso po! Oh! May parang baga ko. Ano? Hoy!